guys, kembali lagi ke channel gue. Kali ini gue akan ngebahas squishy slime and LOL. Jadi slime pertama ini enak banget, cuma agak lengket gitu. Maaf ya, aku agak buru-buru. Enak banget. Tuh cuma lengket. Ya tahu ada manik-manik hitamnya. Ya udah tahu isinya. Kuningnya kayak tai kalau kata. Kedua squishy ya, aku pilih yang ini panda. Bagi yang tahu nama ya squishy panda ini bilang ya, wow, pup. Terus ada 3 giant cake yang udah rusak, bodoh banget. Dan keempat ada soft banget kedengaran. Kelima aku ada yang cake, aku ini dulu ya, kayak ini dia kayaknya rasa vanilla, baunya juga bau vanilla. Nih ada potongannya. Oh iya, berarti itu yang pink sama putih nih. Kelihatan? Ya pokoknya itulah. Ini bawa strawberry ya. Sekian, let's get. Aku mau buka LOL Giant. Oh ya, sebenarnya aku punya LOL Giantnya. Tada, aku dapat ininya doang. Dan misteri egg-nya. Tada, bocahnya kebalik. Maaf kalau ada bunyi kayak aku lagi disisir ya mah. Dan kalau kalian tahu ini buat bolanya warna apa, kasih tahu ya, kasih tahu gue. Taruh. Next, aku punya slime ini, cuma dia itu lengket banget. Tuh, aduh. Tuh kan, ini aku beli, lengket banget. Kita tutup lagi. Aku sumpah demet. Dan selanjutnya ini aku nggak mau buka soalnya encer. Kayak gini aja. Oh ya, ini galang toys. Dan aku punya satunya lagi udah encer sama. Jadi aku mau dibuat itu aja. Oh iya, sebenarnya sih aku punya lagi slime-nya. Tolong bukain. Mah, tunggu ya, princess-nya lagi dibuka. Kayak yang ini sumpah jelek, keras ya. Aku buatnya ini terlalu banyak black activator ya, bukan activator ya. Oh iya, maaf kalau aku ngebuat ini nggak sama ngevlog. Selanjutnya udah ini dia squishy big pow. Dan ini itu aku paling suka. Oh iya guys, ini slime-nya tadi tumpah ya. Oh tumpah ternyata kamu, bukan yang bilang. Oh my, galak. Oke, power. Oh iya, yang ini itu slow.
cuma sayangnya di sininya udah crack. Udah. Selanjutnya aku punya yang terakhir, ya aku ngebahasnya nggak cuma squishy slime LOL-nya. Oh ya, ada lagi satu kok, ada dua slime sama squishy. Aduh. Ini dia squishy terjelek yang aku buat, tapi dia slow. Tuh kan, slow. Kita hitung sama-sama. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wah, ini nggak bakal balik-balik ya. Bayar. Itu tuh tukangan mama merah. Ini namanya squishy loading. Dan aku punya squishy ini. Oh ya, ini saya dijual harganya 300.000. Slow way. Terus aku punya slime yang terakhir, yang warna kuningnya. Oh my god, dia keluar girl. Bodoh ah. Maaf, ini bukannya agak susah kalau yang ini. Duh. Tada. Oh iya, ini itu super jiggly. Lihat kan? Oh iya, siapa yang mau slime ngacung? Oh iya, harus like, comment, and share video aku semua. Oh. Fuck. Oh my god. Ya tuh. Oh iya, bagi yang mau stiker aku juga punya. Sebenarnya ada banyak ya. Oh iya, yang mau beli boleh kok. Itu sih 1.001 kalau kata mama aku ya. Oke, bye-bye. Oh iya, aku saranin jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bintang. Bye-bye, I love you. See you snakes. Bye. Aduh, gak mati-mati kau. Bye. Jangan lupa like, comment, and share, dan subscribe. Bye-bye. Oh ya, yang bagi mau download atau yang bagi mau tambahin ke vlog gitu, gampang kok. Di bawah ini ke YouTube aja ya. Kalian pasti di sebelahnya kayak mau nulis itu, kayak ada tanda kayak gini kan. Nah, kalian pencet itu, sebelahnya ada kamera. Pencet aja. Dan itu kalian bisa nge-YouTube. Yeay. Oh ya, bagi yang suka channelnya aku, lupa like ya. Oh iya, ini sih channelnya ada Tehere. Jadi kalian harus like. Bye-bye. Oke, kita tunggu 1 jam aja. Oh iya, tadi mau ngomong. Hai guys, jangan lupa like,
subscribe. Wow, udah 1 jam 10 detik. Kita ubah aja ya. Udah 1 jam 18